êpul gru Đêga tuôm êran leh kơ lăn čar. Wang biêng lăn dap kngư kŭp hŏng klei đăo ênang. Ling kahan răng gang bi mguôp hŏng mnuih ƀuôn sang. Răng gang knŭk kna bi kyar hlăm klei săng krŏng. Ênuk ênang, ênuk ênang, lăn ya bang čar Đêga ñu. Ênuk ênang, ênuk ênang, čar Đêga ñu. Snăn alum kkuh jih jang găp djuê êpul găp khăp iêng găp dôk bi hmư̆ sang đung săp blô Êđê Mrăt News dơ̆ng mơ̆ng ala čar Thái Lan đung nao tar ƀar rŏng lăn ala. Snăn găp djuê êpul ah, si ngă drei ƀuh snăn klei đăo anak Đêga čư̆ čhiăng drei. Ti ala čar Mi ñu mâo lu êpul mdê mdê msĕ snăn. Snăn yơh wăt ti ala čar Việt Nam ăt msĕ mơh. Snăn klei đăo anei si ngă lu snăk, ƀiădah ñu pia ti ala čar Việt Nam, Yuăn klin amâo công nhận ôh, drei ƀuh msĕ si đăo Tin Lành Đấng Christ Tây Nguyên, leh anăn Tin Lành Truyền Giảng Phúc Âm msĕ snăn. Snăn mơh ti ala čar Mi ñu lu mơh. Snăn yơh đa jing ñu brei klei dưi, đa amâo mâo brei ôh, msĕ snăn. Snăn hruê anei jing si ngă, snăn jing sang Aê Diê ñu pia klei đăo blŭng êlâo, snăn. Snăn jing khua pô mtô tinăn jing Rah Lan Ngôl. Snăn yơh hruê 2 mlan 10 thŭn 2024. Snăn ala čar rŏng lăn tŭ ư brei kơ ñu, jao kơ ñu sa boh sang Aê Diê, kuan kriê hjăn, leh anăn msĕ si klei đăo anăn jing klei đăo êngiê, đăo blŭng êlâo, msĕ snăn. Snăn yơh diih kâo drei ƀuh leh klei đăo si ngă, snăn knŭk kna Amêrik dih klă klơ̆ng klei đăo êngiê yơh. Ya klei ih čiăng đăo, amâo ăl ôh. Snăn êbeh kơ 46 mta klei đăo ti ala čar Mi, tui si kâo thâo. Snăn yơh klei đăo anei, drei ƀuh anak Đêga čư̆ čhiăng drei, ñu pia đến nỗi msĕ si kbŭt čar gŭm dưi tŭ ư brei kơ sa čô khua pô mtô, drei ƀuh msĕ si lu ti ala čar Mi, anei jing Rah Lan Ngôl, mâo klei dưi, kuan kriê sang Aê Diê, leh čô anak Aê Diê, dĭng buăl Aê Diê ñu dưi dlăng, msĕ snăn. Snăn yơh sang đăo anei jing ñu pia đăo blŭng êlâo. Snăn kơ klei đăo anei drei ƀuh leh si ngă, snăn diñu dưi mkŏ hriê lu msĕ si ayŏng amai adei dôk jưh đăp ti ala čar Thái Lan, leh anăn truh ti krĭng msĕ si Jrai Kur, pă boh tỉnh ti Ratanakiri, Mondulkiri, drei ƀuh msĕ snăn. Snăn yơh jih jang klei anăn drei ƀuh si ngă, Rah Lan Ngôl ñu tuôm nao bi kƀĭn lu blư̆, ñu pia Hội nghị tự do tôn giáo toàn cầu, Hội nghị tự do tôn giáo quốc tế ñu nao, kể cả vận động chính phủ cộng sản brei ba wĭt kyua kơ mă krư̆ Y-Pum Ƀuôn Yă klei đăo Aê Diê, wăt ñu nao, drei ƀuh leh, msĕ snăn. Snăn yơh hruê anei drei ƀuh dơ̆ng mơ̆ng anăn ƀiădah ñu ka mâo msĕ si êdah kŏ ôh, sang Aê Diê ñu, aduôn aê ka chấp nhận ôh. Ƀiădah hruê anei dơ̆ng mơ̆ng msĕ si tui si kâo thâo, dơ̆ng mơ̆ng hruê 2 mlan 10 thŭn 2024, jao kluôm sang Aê Diê ñu pô yơh, kiă kriê, kuan kriê msĕ snăn. Snăn ih dlăng ti rup kâo dưm anei. Rup ñu leh anăn msĕ si sa čô anăn ama Sisăn jing amuôn adei ñu msĕ snăn. Snăn drei ƀuh mơak snăk. Leh lu boh sang Aê Diê amâo djŏ sa nao ôh. Ya ngă knŭk kna Amêrik jing knŭk kna êngiê brei kơ djăp djuê ana. Tơdah ih jing sa djuê ana Jrai, ih čih klei Jrai ih ti sang bi kƀĭn. Tơdah ih jing djuê ana Êđê, ih čih sang Aê Diê Êđê ih tinăn. Tơdah ih Mnông, ih čih sang Aê Diê Mnông ih, amâo mâo ăl čôñ kơ ih ôh. Msĕ snăn, kuan kriê dlăng mă mdê mdê, mdê mdê, mdê êpul, mdê alô̆, mdê djuê ana, ih ƀuh yơh. Ñu mơak snăk. Snăn yơh ñu pia xứng đáng cái từ tự do tín ngưỡng, tự do tôn giáo, amâo mâo ép buộc ôh, ih ƀuh yơh. Ƀiădah bi knŭk kna Cộng sản Việt Nam, si drei ƀuh. Klei blŭ đuč, hdră bhiăn, bŭt čar gŭm tŭt 18 ñu kĭ, ƀiădah tơdah ih đăo. Khua lĕ êngiê jăn, si ñu srăng mjing kơ ih. Sa, ñu krư̆ đăl ih, drei ƀuh leh, Y-Nguñ Knul, nao hlăm sang war. 18 thŭn krư̆ kyua đăo Aê Diê. Kyua nao akâo klei đăo êngiê, thŭn 2004. Čiăng kơ klei đăo êngiê. Ih ƀuh yơh, knhal tuč 18 thŭn leh wĭt sang war djiê. Snăn yơh knŭk kna Cộng sản Việt Nam blư̆ blêč dêč dar sa klei luar đuč. Amâo mâo klei klă klơ̆ng ôh. Msĕ snăn. Snăn ƀiădah jih jang klei anăn hruê anei. Ƀrư̆ hruê ƀrư̆ aduôn aê nao giăm drei. Msĕ snăn. Yuăn klin ñu ăt tuôm lač mơh. Ñu lač dua đảng, Đảng Dân Chủ amâodah Đảng Cộng Hòa, jih dua đảng ñu ngă kơ Việt Nam ai ñu lač. Ñu amâo mâo lui ôh ñu lač. Ƀiădah drei hết sức cẩn thận, Cộng sản ñu ƀuh leh jing, ih ƀuh yơh. Snăn mơh Đảng Dân Chủ lĕ, si ngă ñu dih, ñu blei mnia ñu nao mŭt Đảng Cộng Hòa ñu srăng mnuh mlŏk. Ih ƀuh yơh. Ya ngă klei mdêč dar ñu, ñu amâo mâo djŏ ôh, arăng dê klei đăo lah klei đăo yơh. Kđi čar lah kđi čar yơh. Đăo êngiê lah đăo êngiê yơh. Ƀiădah Yuăn klin amâo mâo djŏ msĕ si snăn ôh. Ih ƀuh yơh. Ih đăo. Si ngă ñu lač ih. Ih đăo, ih đăo. Msĕ si đăo kơ Mi, đăo kơ Prăng, đăo kơ khăn yang ƀuôn Đêga drei hlăm dliê phŭn dô. Mă bi mdjiê hĕ, ih ƀuh yơh. Ruôt hĕ msĕ si Y-Bum Ƀuôn Yă. Snăn yơh drei ƀuh amâo mâo djŏ ôh. Snăn bi anei si ngă, snăn drei ƀuh msĕ si sang bi kƀĭn blŭng êlâo, khua pô mtô Ralan Ngôl anei. Snăn ñu mâo klei dưi êngiê kơ djuê ana drei, phung tĭng kơ ayŏng amai adei Jrai. Leh Êđê tŭ mơh, nao bi kƀĭn hŏng ñu, ñu ư mơh. Ok. Ih ƀuh yơh, ti čar Mi dih. Snăn arăng tŭ ư, arăng công bố, jing lu boh sang Aê Diê pơprŏng. Jao kơ ñu sa boh sang Aê Diê, leh brei klei êngiê kơ ñu, quan kriê hjăn ñu. Leh anăn hruê arăng jao, hruê 2 mlan 10 thŭn 2024, msĕ snăn. Ih ƀuh yơh. Leh anăn ti anăp anei, dơ̆ng mơ̆ng hruê 3, hruê 4, hruê 5, tlâo hruê mlan 2 thŭn 2025. Snăn lŏ nao bi kƀĭn dơ̆ng. Lŏ nao bi kƀĭn prŏng dơ̆ng. Kyua ya ngă, drei ƀuh leh. Ti ala dap kngư jih jang. Klei đăo amâo mâo klei êngiê yơh. Amâo mâo klei tŭ dưn yơh. Amâo mâo klei tŭ ôh, Cộng sản ngă. Snăn yơh, ñu lŏ nao hưn dơ̆ng. Hŏng kbŭt čar gŭm, hŏng msĕ si ala čar rŏng lăn. Ih ƀuh yơh. Čiăng bi Amêrik leh anăn ñu pia cộng đồng quốc tế lač ƀư̆ knŭk kna Yuăn klin Việt Nam brei klei êngiê kơ anak Đêga jih jang. Jrai, Êđê, Mnông, Nhar, Kho, čiăng mâo klei êngiê sĭt. Msĕ snăn, arăng amâo mâo čiăng ôh. Klei knŭk kna Yuăn klin blŭ mdê, klei ngă mdê, msĕ si Y-Thiu lač, đừng nghe những gì cộng sản nói, hãy nhìn kỹ những gì cộng sản làm. Dŏ anăn drei ƀuh amâo mâo soh ôh, djŏ sĭt êdi yơh. Ih ƀuh yơh. Snăn yơh, kơ klei anăn, si ngă, snăn diñu srăng lŏ nao kƀĭn ñu pia IOM Summit, hruê 3, hruê 4, hruê 5, mlan 2 thŭn 2025, lŏ kƀĭn prŏng sa blư̆ dơ̆ng, kyua knŭk kna Yuăn klin Việt Nam. Ñu lač knŏng ƀăng êgei, ñu amâo mâo bi msĭt ôh. Snăn yơh, ƀrư̆ ƀrư̆ aduôn aê srăng ƀơ̆ ñu, msĕ si mtrŭn hdră kơ ñu, ih ƀuh yơh. Snăn, drei ƀuh leh jih jang klei aduôn aê lač. Snăn, kâo tuôm lač hŏng drei. Dưi Yuăn klin. Ƀiădah bi hŏng ala čar rŏng lăn, hŏng kbŭt čar gŭm, hŏng Amêrik ñu amâo srăng dưi lêñ ôh. Ñu amâo srăng dưi lêñ ôh. Tơdah ih mkă, si ngă, tĭng kơ Mi, Prăng, Anh, Đức. Snăn hŏng boh blŭ Aê Diê, amâo djŏ hơăi mang ôh, diñu jing msĕ knur. Ih ƀuh yơh. Ƀiădah Yuăn klin pô jhat ƀai si ngă ñu jing jơ̆ng. Tơdah ñu thách thức cộng đồng quốc tế, snăn jing ih kâo drei thâo Yuăn klin čiăng čưng msĕ knur. Snăn msĕ knur ruă amâodah jơ̆ng phung pô jhat ƀai ruă. Jơ̆ng ñu ruă, msĕ knur amâo thâo ruă. Ih ƀuh yơh. Snăn mơh ih jhŏng arăng wang, ih ktang arăng blah, mơ̆ng ih mčah rai mdê mdê mơh arăng lui. Msĕ snăn. Snăn yơh, drei ƀuh sa klei mơak kơ djuê ana drei. Msĕ snăn. Snăn yơh jih jang, drei ƀuh si ngă, sui leh ih dlăng. Rah Lan Ngôl, ñu nao bi kƀĭn, si ngă, klei arăng mă krư̆ djuê ana Jrai ti Gia Lai. Ñu nao hưn jih, kể cả arăng mă krư̆ msĕ si Y-Pum Ƀuôn Yă, 14 thŭn, ăt ñu nao hưn ti Nhà Trắng mơh, ih ƀuh yơh. Snăn yơh, jih jang klei anăn drei ƀuh, si ngă, snăn jing arăng amâo lui tha ñu ôh, ñu pia, ñu msĕ si sa čô khua pô mtô, Yuăn lač mục sư, ih ƀuh yơh. Snăn yơh, arăng jao sang Aê Diê prŏng kơ ñu, leh brei hlei êpul mbĭt hŏng ñu kƀĭn tinăn yơh, leh ñu mâo klei êngiê, ñu mâo klei dưi, kuan kriê, kiă kriê sang Aê Diê, snăn drei ƀuh sa klei mơak. Ih ƀuh yơh. Snăn yơh, anak ƀuôn sang, anak yang ƀuôn, phung ti Kur, lu mơh hluê ñu, leh phung ti ala čar Thái Lan, tĭng kơ ayŏng amai adei Jarai, lu mơh, msĕ snăn, snăn drei ƀuh sa klei mơak. Snăn yơh, klei êngiê klei đăo kơ djuê ana drei, klei dưi kơ drei, mâo klei msĕ si khuăl êngiê hjăn, mơak snăk yơh, dŏ anăn dih drei dôk tui duah. Kyua ya ngă drei đăo mbĭt hŏng Yuăn. Si ngă, msĕ si Đêga drei mâo klei blŭ tui. Drei iêu amĭ kơ mja, iêu ama kơ êmông. Yuăn rông êjai, Yuăn kčao êjai, Yuăn rông êjai, Yuăn ƀơ̆ng êjai. Ih dlăng phung đăo Tin Lành miền Nam Việt Nam. Lu snăk digơ̆ djiê, ngă êa drao gun. Kyua ya ngă, Yuăn amâo mâo rông ôh, msĕ snăn. Snăn yơh, drei ƀuh tơdah drei dưi đuĕ kbưi mơ̆ng Yuăn, leh ñu tŭ ư, anăn jing sa klei mơak kơ drei, msĕ snăn. Snăn mơh anei ti anôk, anăn jing Rah Lan Ngôl ti ala čar Mi. Ñu mơak snăk ưn, kyua ya ngă, ñu jing ala čar rŏng lăn, kbŭt čar gŭm dưi tŭ ư, leh brei sa boh sang Aê Diê prŏng, ñu dưi kuan kriê, pioh kơ djuê ana kƀĭn tui si klei čiăng, msĕ snăn. Drei ƀuh mơak snăk kơ mnuih pô msĕ snăn. Snăn yơh, jih jang klei anăn diih kâo drei bi hmăng snăk. Djăp anôk ala Đêga drei mâo klei êngiê, dơ̆ng mơ̆ng ala čar Việt Nam hlŏng truh ti čar Mi, drei bi hmăng snăk. Dơ̆ng mơ̆ng ala čar Việt Nam truh ti pă boh tỉnh ti Kur, pă boh tỉnh ti Lào, ñu pia ti kwar. Snăn drei srăng mâo snăn ai, snăn sa klei mơak kơ drei yơh snăn. Snăn tinei mmông jih leh, êlâo mjưh mdei kâo bi mni jăk lu, kăp đĭ mơ̆ sang đŭng sa blôi đêm răng niu, dơ̆ng mơ̆ng ala čar Thái Lan adei, lŏ sĭt dơ̆ng lač jăk lu. Pul krŭ Đêga tuôm êra leh kơ lăn čar, wang biêng lăn dap mưh kŭp hŏng klei đăo ênang. Ling kahan răng gang bi mguôp hŏng mnuih ƀuôn sang, răng gang knŭk kna bi kyar lăn plei sang krŏng.